Тулагы Киллэм нэһилиэгин Кумахтаах учаастагар бүгүҥҥү күн историяҕа киирдэ. Ол курдук бүгүн Кумахтаахха күөх төлөн уоту умайда. Гаас утаҕа республикатааҕы тосхолго олоҕуран тардылынна. Маныаха республика бюджетыттан 10 мөлүйүөн итиэннэ оччо суумманы Дьокуускай куорат уокуруга үбүлээтэ. Онон бэрт кылгас кэм иһигэр Сахатранснефтегаз тэрилтэ 139 уһаайбаҕа күөх төлөн утаҕын тарта. Тулагы Киллэм нэһилиэгин биир кэскиллээх учаастагар гаас холбоммутун үөрүүлээх тэрээһинигэр Дьокуускай баһылыга Айсен Николаев Сахатранснефтегаз үлэһиттэрэ кыттан кумахтаах түөлбэ олохтоохторун эҕэрдэлээтилэр. Улахан үлэни ыыппыт дьоҥҥо эҕэрдэ, махтал суруктары туттардылар. Бу программа халгы да биһиэхэ куораппытыгар үлэлиэхтээх тыабыт нэһилиэктэригэр. Ол курдук эһиил биһи табаҕа былаанныбыт. Уонна ол кэннэ эһиил улахан били проектная сметная документация бюджеппытын 9 миллион көрөн олоробут. Ол барыта оҥоһулуннаҕына элбэх оҕолоохторго бериллибит Бүлүү тыһыынча тахха учаастак билин куораппытыгар бар. Олорго газификация киирэ проект оҥоһуллуохтаах. Ол балай улахан проект биһи аҕабытынан кырата буолана хоҕото газификация 300 тахха миллион барыахтаах. Ол проект онто биһи эһиил оҥорон уже ол хумаахытын проектный смета документацияны оҥороммут экспертизаны ааһыммыт халгы түөр проектына кытта бииргэ кудугуллаатахпытына онтон аҕай халынан ол да проблеманы быһаарыахпыт диэн эрэнэбит.